Assalamualaikum teman-teman. Hari ini aku punya sikat gigi Nussa dan Rarra. Yuk kita unboxing. Aku juga punya sikat gigi Nussa Rarra. Yuk kita buka. Sikat gigi ini harganya 13.500. Murah kan? Dalamnya dan apa yang dalam ini kita buka. Buka ini juga kita dapat ini gunanya untuk menempelkan sikat gigi di dinding. Ini buat pelindung pasta biar tidak ke hewan kecil. Pelindung pasta giginya ada gambar Nussanya. Bagus kan? Ini pasta gigi rasa stroberi. Ini adalah sikat gigi. Dalam satu set kita akan mendapatkan sikat gigi, pasta gigi, dan pelindung sikat gigi. Ini gunanya di sini. Ini dimasukin, tutup, lalu ini dia. Bagus kan? Itu dia video unboxing sikat gigiku. Dadah.